Amasa in hiche channel ana mu a ana ngai jouse nabonun kangailutnau chibai kahin peuve. Hiche channel hi sum le pai holna le eltol thanop mana kibol ahipon, vannoi kolning li a imi isa adeh a ama dei banga Bible kisim thei talou, akhomuna amittha lhasam taho le Bible kisim thei talou ho chule Bible thu a-ogin a ngainom ho dinga hin kisem ahi ti hi ina hetthem masat diuvin ikitem un ahi. Itia jong mang talou ding le internet aum laisea khang thusim a um jing thei dinga chintup le koitup ahi theina dingin pha isah uva ahile subscribe ana bol utin, naloi napai na insung mi angai dinga nadeisah ho ana kithot sonto leu hen, Pathen lenggam natohna a panla ahi soh kei diu ahi. Mosi lekhabu masa Genesis kiti Semtilbu bung 1-na, leiset le mihem kisem. Semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai. Ahin leiset chu alim le agong bei ahi nalaiyin, twipi thuhtah in akikhangin, achunga thimpi ana jing e. Hichea chun Pathen lhagao twi chunga ana lamleng len ahi. Chuin Pathen in kho hung vah hen atile kho ahung vah tai. Pathen in khovah chu aven ahile apha lheh jengin, hijeh chun Pathen in khovah le muthim ahin sep khen tai. Chua chun Pathen in khovah chu sun asah in muthim chu jan asah tan ahi. Chutichun nilhah ahung umdoh in, jingkah jong ahung umdoh tan ahile, nikho khat ahitai. Hichun Pathen in twipi lah a chun vanthamjol hung kidal hen lang, twipi chu alang langa dal tan hen, atin. Hitichun Pathen in vanthamjol ahin jamdoh pai in, vanthamjol noiya twipi le vanthamjol chunga twipi chu adal tanto tan ahile, akikhen lhon tai. Pathen in vanthamjol chu van asah tai. Hitichun nilhah khat ma ahung umdoh in, jingkah khat ahung umdoh tan, nikho ni alhing tan ahi. Chujouvin Pathen in vannoiya twipi mun khat a hung veikhom hen lang, chutengle leiset tolgo jong hung kilahdoh hen atile, chutobang chun ahung um jeng e. Chuin Pathen in jong tolgo lai chu leiset asah in chule twipi veikhom chengse chu twikhanglen asah tai. Pathen in aven ahile, apha lheh jengin ahi. Hichun Pathen in leiset in hampa, amu nei, hamphung, aga thei, thingphung, aga achi dinga, amu nei cheh, ama ama chi dungjui cheh in hin sepdoh hen lang, leiset chunga hung kehdoh uhen atile, hitichun ahung kehdoh tauve. Leiset in hampa ahin sepdoh tan, hamphung ama ama chi dungjui in ahung kehdoh in, aga thei, amu nei, thingphung ama ama chi dungjui in ahung kehdoh tauvin ahi. Pathen in avet le apha lheh jengin ahi. Chutichun nilhah khat le jingkah khat ahung umdoh in ni thum alhing tai. Pathen in sun le jan sepkhen dingin vana vanthamjol a avah thei vah ho hung kigol uhen lang, hiche ho chu kum kiheichin melchihna jong, nikho simtohnan jong chule kum simtohnan jong pang uhen, chujongle hiche ho chu vana vanthamjol a konin leiset salvah in pang uhen, atin ahile, hitichun aumtai. Hichea chun Pathen in vah alen cheh ni asemin, vah alen jo chu sun laiya thunei dingin apansah in, chule vah aneo jo chu jan laiya thunei dingin apansah tai. Hitichun ahsi ho jong ahin sem tai. Hichengse chu Pathen in vana vanthamjol a chun agolin, leiset chung salvah ding le sun laiya thunei ding, jan laiya thunei ding chule khovah le muthim sepkhen dingin apansah tan ahi. Pathen in aven ahile apha lheh jengin ahi. Chutichun nilhah khat le jingkah khat ahung umdoh in nikho li alhing tan ahi. Chujouvin Pathen in jong twipi hin ahon hona kijot le ding ganhing tamtah hin sepdoh hen lang, chule leiset chunga vana vanthamjol a jong vachate adung avaiya hung leng leu hen atin. Hitichun Pathen in twikhanglen a ganhing lentah le ahing thei adangdang akijot le ding asemin, hiche ho chun twi akidil sahsah uvin, ama ama jat cheh in alhauvin ahi. Chujongle ajat ajat in alha nei vachate jong asemin ahi. Hichu Pathen in avet le apha lheh jeng e. Abonchauvin Pathen in phatthei aboh in, hin phauvin lang pung uvin, twikhanglen a twi lah dimset uvin chule chunga vachate jong pung uhen ati. Chuin nilhah khat le jingkah khat ahung umdoh in ni nga lhinna ahitai. Chuin Pathen in jong leiset in ama ama jat dungjui cheh in ganhing hin sodoh hen lang, in a vah ding gancha hihen, a-om a kithol ganhing ho hile, Chule leiset chunga gamsa ho hijongle ama ama jat dungjui cheh in hin sodoh hen, atin hitobang chun ahung sodoh tan ahi. Hijeh chun Pathen in leiset chunga gamsa ama ama jat dungjui cheh in asemin, ina vah ding gancha jong ama ama jat bang bangin, chule tola kithol ganhing ho jong ama ama jat dungjui cheh in asem tai. Pathen in aven ahile apha lheh jengin ahi. Hichun Pathen in jong eihon, eiho lim hin, eiho tobang mihem sem u hitin, chuteng amaho chun twikhanglen a nga ho chung hihen, vanlaijol a vachate chung hihen, ina vah thei ganchate chung hile, leiset pumpi chung hihen lang, chule leiset chunga a-om a kithol chengse chung hijongle, thunei vaihomin pang uhen, atin. Hitichun Pathen in ama lim mong mongin mihem chu ahin semin, Pathen lim tobangin amapa chu ahin sem tai. Pasal le numei asemdoh tan ahi. Pathen in amani chu phatthei aboh in, chule ajah lhon a hinpha lhon in lang pung lhon in, leiset chung hung dimset lhon in, nathun nunsah lhon tan, chujongle twikhanglen a nga ho hihen, vanlaijol a vachate hile, chule leiset chunga lhale ganhing jouse hile, achung uva thunei vaihomin pang lhon tan, ati. Pathen in hiti jong hin aseijin, vetan, keiman leiset chunga muchi phung jouse le thingga thei amu nei jouse abonchan nangni kapedoh tai. Aboncha hi neh le chah a naman lhon ding ahi, chule leiset a gamsa hihen lang, chunga leng vachate hile, tola kithol ganhing ho hijongle, ahing thei hinna nei chengse chu, aneh achah ding uva hamhing poupou hi kapehdoh ahitai, atin. Hitobang chun aum tai. Hichun Pathen in athilsemsa ho chengse chu abonchan aven ahile, vetan, apha behseh jengin ahi. Hichea chun nilhah khat le jingkah khat ahung umdoh kit in, ni gup lhinna ahitai. Hitichun van le leiset chule asunga thil jouse akisem jou tai. Pathen in ni sagi lhin nin athilsem abonchan ajousoh tan, hijeh chun ni sagi lhin nin athilbol anatoh chengsea konin akicholdo tai. Athilsemna anatoh chengsea kona ni sagi ni chu Pathen in kicholdona anei jeh chun, hiche ni sagi lhin ni chu Pathen in phatthei aboh in asutheng tan ahi. Van le leiset ahung kisemdoh a, akhanggui hung kipatdoh dan ho chu hiti hi ana hi. Pakai Pathen in leiset le van ahin sem pat ni chun leiset chunga tollhanga jong hamphung akeh hih laijin, tollhanga chun loudong ima jong ahung dondoh hih laiye. Ajeh chu Pakai Pathen in leiset chunga go ajuhsah hih laiyin, chule lou bol ding jong mihem ana um hih laiye. Leiset a kon joh chun meijun ajamdoh jin, chuteng le leichung ahin lechap kot jin ahi. Hichun Pakai Pathen in tola leiset leingan hin mihem ahin semin, mihem nahhom teni sunga chun ama hinna hu ahailut peh a ahile, mihem chu mihing khat ahung hidoh tai. Chujouvin Pakai Pathen in jong nisolam Eden muna chun hon khat abolin, hikoma chun amihem sempa chu akoi tai. Pakai Pathen in hon leilai sunga kon chun vet nomnom le neh dinga atuitui thingphung tamtah ahin kehdohsah in, hon lailunga chun hinna thingphung jong akeh in, sei le pha hetna thingphung jong akeh e. Eden a kon chun hon lei chapnou dingin vadung khat ahung longin, vadung chu lhalka kali in along khen in, vadung li asuhdoh pai e. Vadung khatna chu amin Pison ahin, hiche hi ahi sana umna Havilah gam pumpi a long kimvel le chu. Chuche gama sana chu ahoi thei lheh jengin, samphai chang le songval chang jong akimui. Vadung ni lhinna chu amin Gihon ahin, hiche vadung hi ahi e, Kas gam pumpi kimvel a long lhung kei a chu. Vadung thum lhinna chu amin Hiddekel ahin, Assyria nisolam a along e. Chule vadung li lhinna chu Euphrates ahi. Chuin Pakai Pathen in mihempa chu Eden hon sunga apuilut in ahon lei bol ding le angah dingin apansah tai. Pakai Pathen in mihempa chu thu apen asei e, nangman hon sunga thingga jouse nanop nop a naneh thei cheh ahin, amavang sei le pha hetna thingga khu naneh louhel ding ahi. Ijeh inem itile hiche khu naneh nini le nathi teitei ding ahi, ati. Chujouvin Pakai Pathen in jong mihempa achangseh a aum hi anompoi, ama kithopi dingin akiangatpi ding khat sempeh inge kate, ati. Pakai Pathen in leingan chun gamsa jouse ahin, chunga leng vachate ahiuvin ahin semdoh in, hiche ho ipi ipi ahisah am ti vet dingin mihempa henga chun ahin hoilut soh kei e. Hichea mihempan ganhing ho amin vona tapou chu amina pangden ahitai. Hitichun mihempan jong gancha ho jong amin vo cheh in, chunga leng vachate ahiuvin chule tollhanga gamsa ho ahiuvin, amin vo soh kei tai. Ahin mihempa ding chun akithopi ding, aki-angatpi thei akimudoh hih laiye. Hijeh chun Pakai Pathen in mihempa chu a-imut milsah in, a-imut lan chun anahgu khat ahehlhan, anung chu aphen atom jolpeh in, chuin Pakai Pathen in jong mihempa a kona ahehlhah anahgu chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Hitichun mihempan jong tua kilhah hiche gu hi keima gu a kon ahin, avoujang jong keima voujang a kon ahi. Hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi, ipi jeh inem itile amanu hi pasal a kona kiladoh ahi, ati. Hiti ahijeh a chu pasal in apa le anu alhakanga ajinu akolchah joh ding, chutengle amani chu phe khat, vo khat hilhon ding ahi. Hiche pet chun mihempa ahin, ajinu ahin, ani gel lhon chun asagoh keu ahi nalai lhonin, ahivangin akijapi lhon hih hel e. Bung 3-na, Mihem chonsetna alhah. Hiche lai chun Pakai Pathen thilsem lah lah a gul chu thilsem gamsa dang jouse sangin adoha thuh pen in, ama chun numeinu jah a, hona thingga ho hi aboncha naneh lhon lou ding ahi tia Pathen in asei tahbeh mong ham atile, numeinun jong gul jah a chun, hona thingga kaneh lhon ding ahi nai. Ahin, hon lailunga thingga vangkho Pathen in naneh lhon louhel ding, lo jong nalo lhah lhon louhel ding ahi, nabol lhon le nathi jing lhon ding ahi, tin asei e, ati. Hiche phat chun gul in jong numeinu jah a, nathi tahbeh lhon louhel ding ahi. Ajeh chu hiche naneh nini lhon le chun namit lam lhon kikeodoh intin, Pathen toh nabah lhon a, thilpha thilse hethei a naum lhon ding ahi ti Pathen in ahet jeh a asei ahi bouve, ati tai. Hichun numeinun jong thingga chu aven ahile, neh dingin apha lheh jengin, vet nom nom aum tan, athingga chun mi achihsah jeng ding jeh chun aha duchat jeh tai. Hijeh chun aga chu akilo lhah in ane tan ahi. Amanun ajipa jong phabep apen, amapan jong ane tai. Chutah chun ani gel lhonin amit lam lhon akikeo tan, asagoh keu ahi lhon jong akihetdoh lhonin, hijeh chun theichang na chu akil matmat lhonin, kai pelengin akikai lhon tan ahi. Chuin nisa dai lhah lamin hon sunga chun Pakai Pathen avah len ahile, mihempa le ajinu chun ahusa aja lhonin, hijeh chun hon lailunga thing lah a chun amani tah Pakai Pathen masanga akisel lhon tai. Ahinlah Pakai Pathen in mihempa chu ahin kouvin ajah a, hoilama um a nahim, atile amapan jong, hon sunga nahusa kajah a ahile, kasagoh keu kahi jeh a kakichat a hijeh a chu kisel a kahi, ati. Hichun aman jong, koiham nangma nasagoh keu nahi tia naseipeh a chu, neh hih beh in tia kathupeh thingga chu naneh khat tou hitam, atile, mihempan jong, keima eilenkhompi dinga nangman neipeh numeinu hin thingga chu eipen kana ne tai, ati. Chuphat in Pakai Pathen in numeinu jah a, ipi bola hitobang pi hi nabol hitam, atin ahile, numeinun jong, hiche gul hin eijol phat a kaneh ahi bouve, ati. Hichun Pakai Pathen in gul jah a chun, hiche pi hi nabol tah jeh in, gancha jouse lah a jong, tollhanga gamsa lah a jong, nangma gaosap changa nahitai. Nahinkho lhumkei a na-op a nakithol a, leivui naneh ding ahi. Keiman nang le numeinu kah a, nang chilhah le amanu chilhah kah a kidouna kakoi ding. Amapa chun nangma luchang avohchip a, nangman amapa khotal jum navohchip peh ding ahi, ati. Aman numeinu jah a chun, keiman nang dinga gimgentheina tamtah kasemdoh peh a, nao navop teng jongle naoso nat genthei a nahindoh ding, najipa jeng lhangai a naum ding, aman nachunga vai ahom ding ahi, ati. Chuin mihempa jah a chun aman, nangman najinu thu nangai a, naneh louhel ding ahi, tia thu kapehsa thingga naneh tah jeh in, nangma jeh a leiset jong hi gaosap chang ahitai. Tohgim le hesoh genthei thoh puma nahinkho lhumkei a neh nakihol a naneh ding ahi. Chule nang dou dingin theimiling le meithai seltholing hung keh intin, chujongle tollhanga anche louhing naneh ding ahi. Leiset a kiluidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namai a ulsa lunglunga an neh nakihol a naneh ding ahi. Ijeh inem itile nangma leivui bou nahin, leivui naleso kit ding ahije, ati. Mihempan ajinu chu amin Evi asah tai. Ijeh inem itile amanu chu mihing namkim dinga minu ahitan ahi. Chuin Pakai Pathen in mihempa le ajinu ding chun savun ponsil asempeh in, ani lhon chun asilpeh in ahi. Hichun Pakai Pathen in, ven, mihem hi eiho lah a khat tobangin thilpha thilse hethei in aumtai. Hijeh chun, ijeh inem itile tun jong hinna thingga khu kilon tin hinna le atonsot a hing den ding ahi, atin. Hijeh chun Pakai Pathen in amapa chu leiset a kon kiluidoh ahijeh chun, leiset lou bola kivah dingin asolmang tai. Hitichun mihempa chu adelmangin Eden hon niso lama chun hinna thingphung lampi ngah dingin vantil lhanei chu achensah in, chule chemjam kou Jeju chu akipei kimvel le sah tan ahi. Bung 4-na a Kain le Abel. Chujouvin mihempan ajinu Evi chu akithimatpin ahile amanu ahung gaijin Kain chu ahing tai. Hichea chun amanun Pakai panpi jalin pasal khat kanei tai, atin. Chuin amanun hichepa sopipa Abel jong chu ahing kit e. Khonungin Abel chu kelngoi chingin ahung pang tan. Kain chu lou bolin ahung pangin ahi. Phat phabep jouvin Kain chun alou suh alhoga ahinpon Pakai a kilhaina ahung sem tai. Abel jong akelngoi apeng masa lah a athao pen chu ahin choijin ahile, Pakai in Abel lam joh aven, athilto jong asanpeh tai. Kain vang chu akhohsah tapon, athilto jong avetpeh tapoi. Hijeh chun Kain hatah in alunghangin akaiku jengin ahi. Chuphat in Pakaiyin jong Kain jah a, ipi dinga nang le nang kilunghan nahi a, chujongle ibola kaiku jeng nahim? Phatea nabola ahile nakichoisang da ding ham? Amavang phatea nabol louva ahile, chonset in kotphunga nachang lhi jinge, nangma suhgoi jeng dinga nagot ahin, ahivanga nangman achunga vai nahom ding ahi, atipeh e. Chujouvin Kain chun asopipa Abel jah a, gamlah a che hite, atin. Gamlah agei lhon phat in Kain chu asopipa Abel chunga achun, hitichun ama chu athat tai. Ajouvin Pakai in jong Kain jah a chun, nasopipa Abel hoiya ba um hitam, atile aman jong, kahepoi, keima kasopipa chinggun set kahim, ati. Hichun aman jong, ipi nabol hitam? Nasopipa thisan chu tola konin keima heng lama ahung pengpengin ahi. Hijeh chun tua hi nangma khut a kona nasopipa thisan chopkang dinga hunga leiset a jong nangma gaosap chang nahitai. Hiche jeh chun tol tun lang lou bol jongle chun nang dinga leiset hin imacha ahin sodoh kit louhel ding ahitai. Leiset chunga adung avaiya navale ding, navathai ding ahi, ati. Chuphat in Kain chun Pakai henga, nei engbol nahi kapoh jou hoi ahitapoi. Vetan, tunin nangman hiche leiset chunga kon hin neidel mang tan. Nangma masanga jong eikisel mang hel ding ahitai. Leiset chunga adung avaiya kavale ding ahitan. Chutengle koi hijongle eitohkha penpen chun eitha ding ahitai, ati. Hichun Pakaiyin amapa jah a, chuti ponte, Kain hin that penpen chu achunga ajat sagi vei geiya aphu kila ding ahi, atin. Hitichun koi hile atohkhah penpen in atha louna dingin Kain chunga chun melchihna khat akoipeh e. Chuphat in Kain jong Pakai angsunga konin apotdoh in Eden nisolam Nod gamsunga acheng tan ahi. Kain chilhah ho. Kain chun ajinu akitimatpin ahile amanu ahung gaijin Enok chu ahin hing tai. Kain chun phat phabep jouvin khopi khat asemdoh tan, achapa min aputsah in hiche khopi min chu Enok asah tai. Enok chun Irad ahingin, Irad in Mehujael ahingin, Mehujael chun Methusael ahingin, Methusael chun Lamek ahingin, Lamek chun ji numei ni akopin, khatnu chu amin Adah ahin, anilhinna nu chu amin Zillah ahi. Adah chun Jabal ahingin, hichepa hi ahiye, ponbuh a chengte le gancha ching ho dinga apao chu. Chule asopipa chu amin Jubal ahin, semjang saite le theile mutte dinga amapa hi apao ahiye. Zillah jong chun Tubal Kain ahingin, ama chun manchah ding abonchan sum-eng jeng jong ahin lhan, chule thih jong ahin kheng e. Chule Tubal Kain chun asopi numei khat aneiyin Naamah ahi. Chujou chun Lamek chun ajinu teni jah a, Vo Adah le Zillah, ka osu ngailhonin lang, Lamek jinu tenin keima thusei hin ngailhon temin. Ajeh chu pasal khat in eima vo jeh in kathat in, gollhang khat in eiden jeh in kathat tai. Kain jeh a sagi vei phu akilah ding le Lamek chunga 70 vei phu kila ding ahiye, ati. Seth chilhah ho. Chuin Adam chun ajinu akitimatpi kit in ahile, Amanun jong chapa khat ahingin, amin Seth asah tai. Ijeh inem itile amanun hitin aseiye, Pathen in eikhohsah in, chikhai ding khat Cain thapa Abel khel dingin eipetai, ati. Seth in jong chapa khat ahingin, amin Enosh asah e. Hichea pat a chun min Pakai min ahin minphah pan tan ahi. Genesis bung 5-na, Adam chilhah ho. Hiche hi Adam khanggui lekhabu ahi. Pathen in mihem ahin sem chun Pathen lim tobangin ahin sem tai. Pasal le numei ahin semin ani lhonin phatthei aboh in, chule amin lhon jong ahin sem pat ni chun mihem ahin sah tan ahi. Chujouvin Adam chu kum 130 alhinin ama lim le ama mel toh kilou tah cha khat ahingin, hichepa min chu Seth asah in ahi. Seth ahin nung chun Adam jong ni saotah kum 800 jen ahingin, chapa le chanu tampi jong ahingin ahi. Adam ahin nikho mong mong chu abonchan kum 930 ahingin, chujouvin athitai. Seth chu kum 105 alhinin Enosh ahinge. Enosh ahin nungin Seth kum 807 ahingin, chapa le chanu dang tampi jong ahing nalaiye. Hitichun Seth hin nikho abon bonin kum 912 alhingin, chujouvin athitai. Enosh chun kum 90 alhinin Kenan ahing tan ahi. Kenan ahin nungin Enosh chu kum 815 ahingin, chapa le chanu dang tampi jong ahing nalaiye. Hitihin Enosh hin nikho chu abon bonin kum 905 alhingin, chujouvin athitai. Kenan chu kum 70 alhinin Mahalalel ahingin ahi. Mahalalel ahin jouvin Kenan chu kum 840 ahingin, chapa le chanu tampi jong ahing nalaiye. Hitichun Kenan hin nikho abon bonin kum 910 alhingin, chujouvin athitan ahi. Mahalalel jong kum 65 alhinin Jared ahingtai. Jared ahin jouvin Mahalalel chu kum 836 ahingin, chapa le chanu tampi ahing nalaiye. Hitihin Mahalalel chu ahin nikho abonchan kum 895 alhingin, chujouvin athitan ahi. Jared chu kum 162 alhinin Enoch ahinge. Enoch ahin nungin Jared chu kum 800 ahingin, chapa le chanu tampi ahing nalaiyin ahi. Hitichun Jared hin nikho abon bonin kum 969 alhingin, chujouvin athitan ahi. Enoch chu kum 65 bou alhinin Methuselah ahingtai. Methuselah pen nung kum 300 sungin Enoch chu Pathen toh akilhonkhom jing jengin, chule chapa dang le chanu dang tampi jong ahinge. Hitichun Enoch hin nikho abonchan kum 365 alhingin ahi. Enoch chu Pathen toh kilhakang louvin akilhon le jing jengin, chujouvin ama akiholmo tai. Ajeh chu Pathen in ama aladoh tan ahi. Methuselah chu kum 187 alhinin Lamech ahinge. Lamech pen nungin Methuselah chu kum 782 ahingin, chapa le chanu tampi jong ahing nalaiye. Hitichun Methuselah hin nikho abon bonin kum 969 alhingin, chujouvin athitai. Lamech chu kum 182 alhinin chapa khat ahingin, ama min chu Noah asah in hitin aseiye, Pathen in agao sapsa gimgenthei thoh a ikhut uva ithoh gimnau hiche leiset a kona ama hin eitha olsah dingu ahi, ati. Noah pen nung chun Lamech jong kum 595 ahingin, chapa le chanu tampi jong ahing nalaiyin ahi. Hitichun Lamech hin nikho abon bonin kum 777 alhingin, chujouvin athitan ahi. Noah chu kum 500 alhin jouvin Shem le Ham chule Japheth ahingin ahi. Bung 6-na, namtin vaipi gitlouna. Hitichun leiset chunga mihem ahung pung pan tan ahile, alah uva chanu jong tampi ahing tauve. Chuin Pathen chapaten mihem chanute aveuvin ahile, ahoithei lheh jeng uvin, hijeh chun adeidei akilhen uvin, ajinu dingin akipui tauvin ahi. Ahivangin Pakaiyin, kalhagao mihem sunga atonsot kumkhon chengden thei dih ponte, ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahin nikho jong kum 120 bou hiding ahije, ati. Hiche lai chun leiset chunga Nephilim miho ana um uvin, chujongle Pathen chapate mihem chanute henga ahung lut nung uchun, amahon jong cha ahin peh tauve. Hiche ho chu khanglui laiya mi hat a panga mi minthang ho chu ana hiuvin ahi. Chujouvin Pakaiyin leiset chunga mihem gitlouna apun jal a chule Anikho khoa alunggel, alungput agilou jeng ahi chu amudoh tan. Hijeh chun mihem ana sem chu Pakai amatah akisih tai. Ijeh inem itile hiche chu ama lung sugenthei gunset in apang tan ahi. Chuti ahijeh in Pakai in jong, keiman leiset tola kona kalah a kasemsa mihem hi sugam tange, mihem ahin, sahem ahin, ganhing tola kithol ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin. Ajeh chu hichengpi kana semdoh hi kakisih lheh tai, ati. Ahin Noah chu Pakai mitmun lunglhai ana um nai. Noah hin khankho dan chu hiti hi ahije. Noah chu midih ahin, ama khang sunga nolna bei mi ahi. Noah chu Pathen toh kilhakang louhelin ana kilhon khom jingjing e. Noah chun chapa thum ana hingin, Shem, Ham, chule Japheth ahiuve. Hichun Pathen mitvet in leiset asegam tan, pumkhat a kinona jeng adim tan ahi. Pathen in jong leiset chu aven ahile vetan, asegam hel tai. Ajeh chu leiset chunga tahsa mihem jousen lam ajot hel gam tauvin ahi. Chuphat in Pathen in jong Noah jah a, keiman tahsa a mihem aboncha suhgam dinga kakoi ahitai. Ajeh chu amaho jeh hin leiset chunga pumkhat a kinona jeng ahung dim tan ahi. Vetan, keiman abonchauva leiset toh kasuhmangtha ding ahitauve. Nangman gopher thingin kong innei khat kisemin lang, kong innei sunga chun indan adan adan in khah tanin, chuteng asung le apo bego in loijolin, hitia hi nasem ding ahi. Kong innei chu adung tong 300, avai tong 50 chule atun tong 30 hiding ahi. Kong innei chu bangkot hongin lang, achunglam chu tong 1 semben, abangkotpi hongin lang, indan nuinung dan ni lhinna, chule adan thum lhinna geiya nasem ding ahi. Ajeh chu vetan, keiman vannoiya ahuneiya hingthei jouse sumang dinga leiset chunga twisang kaletsah ding, leiset a hingthei jouse thisuh hel ding ahi. Ahin nangma toh kitepna khat phutdoh ing katin, chutengle kong sunga nalut ding, nangma nahin, nachapate ahiuvin, najinu chule namoute toh nabonchauva kong sunga nalut diu, chule tahsa neiya hing ganhing namkima konin navah dingin, ama ama jat dungjuiyin kop khat cheh, achal khat le anu khat cheh kong sunga chu nakihoilut ding ahi. Vachate lah a kona jong ama ama jat dungjuiya, gancha ho lah a jong ama ama jat dungjuiya, tola a-op a kitholtho ho lah a jong ama ama jat dungjuiya, ajat dungjui cheh a ni ni navah hing dinga nahenga hung kitollut ding ahiuve. Chujongle nehthei an neh jong ajat lhingsetna nakipohlut a, nakikholkhom ding ahi. Ajeh chu hiche nehthei ho hi nangho le ganhing ho dinga naneh uva, khouva nangan diu ahi, ati. Noah jong hitichun abolin, Pathen in bolin tia athupeh chengse chu abonchan abol bukim soh tai. Bung 7-na, Twisang Let. Chujouvin Pakaiyin Noah jah a, na insung mi toh nabonchauvin kong sunga lut tan, ajeh chu hiche khang mite lah a kamitmun nangma hi midih nahi ti kamudoh tai. Sahem theng lah a konin kop sagi, kop khat a achal khat le anu khat cheh, sahem thenglou lah a konin jong kop sagi ma, kop khat a achal khat le anu khat cheh kikailut in lang, chunga leng vachate lah a kona jong kop sagi ma, kop khat a achal khat le anu khat cheh hiding, hichengse chu leiset chunga navah a, achikhai dinga nahinghoi ding ahi. Ijeh inem itile, ni sagi lhin ni le keiman leiset chunga ni 40 le jan 40 sunga go kajuhsah a, kasemsa ahingthei jouse hi leiset chunga kasuhmang hel ding ahitai, ati. Pathen in athupeh bangbang chun Noah in jong abonchan abolsoh kei tan ahi. Leiset chunga twisang ahung let chun Noah kum 600 alhing tai. Hichun Noah achapate toh, ajinu toh, chule amoute toh twisang len twipi peldoh dingin kong sunga alut tai. Sahem theng ho lah a ahin, sahem thenglou ho lah a ahin, vachate lah a konin jong, tola kitholtho lah a konin jong, ni nin achal khat le anu khat cheh Pathen in Noah athupeh bangbang chun kong sunga chun Noah koma avahlut soh kei uve. Chuin ni sagi lhin jouvin twisang len twipi chun leiset chung ahin chup pan tan ahi. Noah hinkho kum 600 lhin kum, lha ni lhinna, chuche lha ni 17 lhin ni, chuche nikho lele chun twipi nah jouse ajal tan, chule vanlaijol a bangkot jouse jong akihong doh soh tai. Hijeh chun leiset chunga ni 40 le jan 40 sungin go ajuju jengin ahi. Hiche ni mama chun Noah ahin, Noah chapate, Shem, Ham, chule Japheth ahiuvin. Noah ajinu ahin, amoute thum ahiuvin, abonchauvin kong sunga alut tauve. Amaho ahiuvin, ganhing ama ama chilhah dungjui le gancha ho ama ama chilhah dungjui cheh, tola aoma kitholtho ho jong ama ama jat dungjui cheh in, vachate jong ama ama chilhah dungjui le vacha namkima kon ahiuve. Hitichun hinna hu neiya tahsa a hing chengse chu akop akop in Noah henga kong sunga chun alut tauve. Akijot lut chengse chu achal khat le anu khat cheh, tahsa neiya hing cheh ahiuvin, Pathen in amapa athupeh bangbang chun akijot lut soh kei tauvin ahi. Chujouvin Pakaiyin kot akhah tai. Chujou ni 40 le jan 40 sungin leiset chung twisang alenin, twipi apom tou cheh cheh tan, kong chu leiset sanga sangjon aletdoh tai. Twipi leiset chunga akhangtou teltulin nasatah in along tan ahile, kong chu twi chunga akitol lele in ahi. Hitichun leiset chunga go ahat val tan ahile, vannoiya molsang jouse jong abonchan chup soh hel tai. Twipi chu molsang chung vum jouse chunga akhangtou peh nalaiyin, tong 10 le tong 5 gei jen thuh in achup mang helin ahi. Hijeh chun leiset chunga lhale tahsa a hing jouse vachate ahin, gancha ho ahin, gamsa ho ahiuvin, ahon hona kiloiya leiset chunga kitol le ganhing namkim ahiuvin, mihem geiyin athi soh kei uvin, tolgo lah a cheng, anah homa hinna hu neiya haithei jouse athi gamsoh tan ahi. Hitichun aman ipi hitaleh leiset chunga lamle jouse mihem ahin, gancha ahin, aoma kithol ho jouse ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin, asugam soh helin, abonchan leiset chunga konin suhgamin aum tauve. Noah le kong sunga aumpi chengse chu bou hinghoiyin aum nahna uvin ahi. Twipi chu leiset chunga ni 100 le ni 50 sungin akikhang den nalaiyin ahi. Bung 8-na. Twisang let kichai. Ahin Pathen in Noah le amatoh umkhom kong sunga gamsa jouse le gancha ho chu ahin geldoh tan, hijeh chun Pathen in jong leiset chunga huipi anunsah in ahile, twipi chu akemsuh tultul tan ahi. Twipi nah jouse jong vanlaiya bangkot jouse jong akikhah suh in, vana kona goju jong ahai tai. Hichun leiset chunga twipi chu akemsuh tultul in, ni 100 le ni 50 jouvin twipi akang heihui tan ahi. Hitichun lha 7 lhinna, chuche lha ni 17 lhin nin, kong chu Ararat molvum a akingam tan. Twipi vang chu lha 10 lhinna geiyin akemsuh jing nalai e. Lha 10 lhinna, chuche lha ni masa ni pen chun molvum asang lailai akimun ahi. Chujouvin ni 40 lhin nin Noah in jong kong bangkot ana sem chu ahongdoh in, vah a khat alhadoh in ahile, adung avaiyin agaleng len, leiset chunga twi akan lou lai jeh in ahung kinungle kit tai. Chuin aman jong leiset chunga twi kangsuh tam ti avetna dingin vakhu khat alendoh sah kit in ahile, leiset chunga apumpia twi aveina alai jeh in vakhu chun akeng ngap a touna ding mun agahol mon, ama hengma kong lama chun ahung kile kit tai. Aman jong akhut agah lhangdoh in akimat in kong sunga chun akichoilut tai. Chuin ni 7 akhongaiyin, chujouvin konga kon chun vakhu chu alhadoh kit a ahile, vakhu chu nilhah lamin ama heng lama ahung kile kit in, vetau amu a chun athah beh a kiloulha olive thingna khat ahin pun. Hijeh chun Noah in jong leiset chunga twipi akangsuh tai ti ahedoh pai in ahi. Chujouvin aman jong ni 7 ma angah kit in, chuin vakhu chu alhadoh in ahile, ahenga ahung kile tapoi. Noah hinkho kum 601-na lha masapen, chuche lha ni masapen ni chun leiset chunga twipi abonchan akangsuh hel tan. Hijeh chun Noah in jong kong husin chu ahoh lhan, agah ven ahile vetan, leiset chung chu ana gohel tan ahi. Hitichun lha 2 lhinna, chuche lha ni 17 lhin nin leiset agosuh tai. Hichun Pathen in Noah jah a thu ahin seiyin hitin ati, Kong sunga kon chun potdoh tan, nangma nahin, najinu ahin, nachapate ahiuvin, chule namoute ahiuvin, kilhondoh pin. Tahsa a hing ganhing jouse naumkhompi ho chu vachate ahiuvin, gancha ho ahiuvin, leiset chunga a-op a kitholtho ho ahiuvin. Hiche ho chu leiset letthe thua hung chikhai uva, ahung hinphat uva chule ahung punjelna diuvin hin puidoh tan ati. Hitichun Noah chu achapate toh, ajinu toh chule amoute toh ahung potdoh tai. Chujongle sahem chengse chu kong sunga konin a-op a kithal tho ho jong, vachate jong, leiset a lamle thei jouse chu anupa pauvin ahung potdoh tauve. Chujouvin Noah chun Pakai a dingin maicham khat asemin, gancha theng lah a kon le vacha theng lah a konin adongkhom soh keiyin, maicham chunga chun pumgo thilto ding agouvamin ahi. Chuin anam ngui hiu chu Pakaiyin ajahdoh phatnin alungsunga hitin aseiye, Mihem jeh in keiman leiset hi gaosap kit taponge, ajeh chu mihem lungngaito himhim hi aneocha kipat a hung gilou pan ahitai. Chule ganhing kisemsa ho jong hi sumang kit tahih hel inge. Leiset a um laisen, muchitu phat, chang-at phat, gamdap phat, gamsat phat, nipi lai le phalbi lai, sun lai le jan beilou ding ahi, ati. Bung 9-na. Pathen in Noah toh kitepna asem. Pathen in Noah le achapate phatthei aboh in chule ajah uva, Cha le nao hing uvin, pung uvin lang, leiset lochan soh kei uvin, chule leiset a sahem jouse ahiuvin, chunga leng vachate ahiuvin, tola kithol ho ahin, twikhanglen a nga ho ahiuvin, abonchauva nangho nakichat cheh dingu ahi. Abonchauva nangho khutna kapehdoh ahitai. Ahing thei a avahle thei jouse nangho dinga an neh a pang thei cheh ahiuve. Anche louhing kapeh bangbang uva chu aboncha kapehdoh nahitauve. Amavang ahinna athisan puma atahsa chu naneh tha louhel dingu ahi. Ijeh inem itile, nangho dinga nahinna nathisan u chu keiman aman kahin del ding ahi. Sahem thaneina a kona jong kahin del ding, mihem khut a kona jong kahin del cheh ding. Mi khat thisan man chu asopi chunga kahin del ding, hitia chu mihem lungman kahin del cheh ding ahi. Koi hile mihem thisan sosah chu mihem maman ama thisan aso ding ahi. Ajeh chu mihem hi Pathen in ama lima ana sem ahiye. Nangho vang leiset le asung dimset hin cha le nao hing uvin lang pung uvin, chule hin lochan soh kei uvin, ati. Chule Pathen in Noah le aumpi achapate jah a chun hitin aseiye, Veuvin, keiman nangho toh kakitepna chu kaphutdoh tai. Hiche hi nangho nunga nachilhah teu ding jong, ahing thei jouse nangho toh chengkhom jouse ding jong, vachate ahiuvin, gancha ho ahiuvin, chule leiset a nalhatkhompiu gamsate ahiuvin, kong sunga kona nahin kilhondohpi chengseu, leiset a hing thei jouse ding ahi. Keiman nangho toh kakitepna kaphondohna ajeh pentah chu hiche hi ahi. Tahsa a hing ho twisanglen a kisumang kit louhel ding ahin, chule leiset suhmangna dinga jong twisanglenna um kit louhel ding ahi, ati. Hitichun Pathen in keiman hiche kitepna kaphudoh hi nangho le nalhatkhompiu ganhing namkim ho ahiuvin, chule tonsot a khanggui a mite ding ahin, ikah uva amelchihna ding hiche hi hiding ahi. Keiman meilhang lah a kathalpi kakoi ding, hiche chu leiset le kei kah a kitepna khat aum melchihna hiding ahi. Chule leiset a meilhang kahin jamsah tengle thalpi chu meilhang lah a hung kilahdoh a muthei a um ding. Hiche phat le chun keiman nangho le ganhing namkim tahsa a hing ho jouse toh ikah uva kitepna chu hin geldoh ingting, chutengle gotwi chu tahsa hingte sumang dinga twisang hung len kit louhel ding ahije. Hitia chu thalpi chu meilhang lah a um ding ahin, keiman hiche chu kamudoh tengle Pathen le leiset chunga tahsa a hing, ahing thei jouse kah a tonsot kumkhoa dinga kitepna chu kageldoh ding ahi, ati. Hitichun Pathen in Noah jah a hiche hi leiset chunga tahsa a hing toh kei kah a kitepna kaphudoh chu amelchihna hiding ahi, ati. Kong sunga kona hung kilhondoh Noah chapate chu Shem toh Ham toh Japheth ahiuve. Ham kitipa hi Canaan pa ahung hidoh e. Hicheng thum hi Noah chapate ahiuvin, amaho a kona hi leiset pumpi mihem in achansoh kit ahi. Chuin Noah chu leiset a lou lhou masapen in ahung pangin lengpi lei khat abol tai. Chujouvin lengpi twi chu adonin ahile akhamtan, aponbuh sunga chun dil chenglouvin alum tai. Canaan pa Ham chun apa dil chenglouva keuva aum chu agamudoh in asopite ni aseipeh in ahile, Shem le Japheth in jong ponsil khat ala lhonin, alengkou lhona abang lhonin, anunglam ngan anungtoi lhonin, apa akeuva um chu agakhukhum lhonin, amai lhon vang aheimang gel lhonin, apa akeuva um chu amu lhon poi. Chuin Noah chu alengpi twikham alimdoh a ahung khahlo phatnin achapa aneopen in ana limbolna chu ahedoh tai. Ahin aman hitin ati, Canaan vang gaosap chang hen, asopi teni henga soh jouse soh in hung pang hen atin. Chujongle aman, Pakai Shem Pathen chu thangvah in um hen. Canaan vang ama soh in lut hen. Pathen in Japheth punsah hen lang, Shem ponbuh sung dunga jong chensah hen. Ahin Canaan vang ama soh in hung pang hen ati. Twisang let nung chun Noah kum 350 ahing nalai e. Hitichun Noah hin nikho abonbon in kum 910 alhingin chujouvin athitai. Bung 10na. Noah chapate chilhah ho. Hichengse hi Noah chapate Shem, Ham chule Japheth chilhah khanggui thusim ho chu ahi e. Twisang let nung chun amahon chapa tampi ahing uvin ahi. Japheth chapate chu Gomer toh, Magog toh, Madai toh, Javan toh, Tubal toh, Meshech toh, chule Tiras toh ahiuve. Chule Gomer chapate chu Ashkenaz toh, Riphath toh, chule Togarmah toh ahiuve. Javan chapate chu Elisha ahin, Kittim ahin, chule Dodanim ahiuvin. Hiche hoa kona hi twikhanglen pang dunga cheng miho hung kondoh ahiuve. Hichengse hi Japheth chapate ahiuvin. Ama ama gamsung cheh a ama ama pao cheh akithouvin, a inko kouvin amite lah a acheng uvin ahi. Ham chapate chu Cush ahin, Egypt ahin, Put ahin, chule Canaan ahi. Cush chapate chu Seba ahin, Havilah ahin, Sabta ahin, Raamah ahin, chule Sabteka ahiuve. Raamah chapate ni chu Sheba le Dedan ahi lhon e. Cush in leiset chunga mihat a hung pang masapen Nimrod chu ahingin ahi. Pakai mitmun hichepa chu gamlen sadel hattah ahung hin, hijeh chun Nimrod banga Pakai mitmua gamlen sadel hat tin seichah in ana um e. Ama lenggam sunga khopi aluchang cheh chu Babel toh, Erech toh, chule Akkad toh, Calneh toh ahiuvin, abonchauva hi Shinar gamsunga um cheh ahiuve. Asshur chu hiche gama hi hung kondoh ahin, chuin ama hin Nineveh khopi toh, Rehoboth-ir khopi toh, chule Kalah khopi toh ahin phutdoh in, Nineveh le Kalah kikah a chun Resen khopi aphutdoh in, hiche hi khopi lenpen tah ahi. Egypt chun Ludim toh, Anamim toh, Lehabim toh, Naphtuhim toh, Pathrusim toh, Kasluhim, Philistine te hung kondohna pa toh, chule Kephtorim toh ahingin ahi. Canaan in jong achapa tahpen Sidon le Heth ahingin, chule Jebus mite ahiuvin, Amor mite ahiuvin, Girgash mite ahiuvin, Hevi miho ahiuvin, Arki mite ahiuvin, Sin mite ahiuvin, Arvad mite ahiuvin, Zemar mite ahiuvin, Hamath mite ahiuvin, ama hinsa ahi cheh uve. Khonung nungin Canaan insung kon mite chu gamtina akithe cheh soh kei uvin ahi. Chule Canaan mite gamgi chu Sidon a pat Gerar lang jonin Gaza geiyin akilhung lut peh in, Sodom lang jonin akilhungin, Gomorrah aphan, Admah ahin phan, chule Zeboiim aho pan, Lasa geiyin akilhung lut peh e. Hichengse hi Ham chapate ahiuvin, ama ama insung dungjui le apao dungjuiya, agam dungjui u, chule ajat dungjui uva ahi e. Japheth upa Eber chapate a kona abulpi pau Shem jong chun cha ana nei nai. Shem chapate chu Elam toh, Asshur toh, Arpachshad toh, Lud toh, chule Aram toh ahiuve. Chule Aram chapate chu Uz ahin, Hul ahin, Gether ahin, chule Mas ahin. Arpachshad chun Shelah ahingin, chule Shelah chun Eber ahingin ahi. Eber chun cha ni ahingin, khatpa chu ama khanglaiya leiset pao kikhen ahi jeh in amin Peleg akitin, chule asopipa min chu Joktan ahi. Joktan chun chapa hicheng hi ahinge: Almodad ahin, Sheleph ahin, Hazarmaveth ahin, Jerah ahin, Hadoram ahin, Uzal ahin, Diklah ahin, Obal ahin, Abimael ahin, Sheba ahin, Ophir ahin, Havilah ahin, chule Jobab ahi. Hichengse hi abonchauva Joktan chapate ahi cheh uve. Chule amaho hi achenna gam u gamgi Mesha a pat in Sephar lang jonin ahung kilhungin, niso lama thinglhang gamsung geiyin ahung kilhung lut pen ahi. Hichengse hi ama ama insung dungjui le apao dungjui u, agam dungjui le ajat dungjui uva Shem chapate chu ahiuve. Hiche ho hi amaho jat lah a akhanggui dungjui uva Noah insung kon cheh ahiuvin. Hicheng nam jat a kona hi twisang let nunga chu leiset chunga mi hung kithechan soh kit ahi.